Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ziín Ruáingga koumor hátiyar dóroiya fathi ókkol asé, eddíkkattú nam diyé dé añára sairgúa Ruáingga koumor hátiyar dóroiya fathi ókkole Ruáingga koumolla ham goríyum én hoiyóre ettehát óiye, ettefák óiye hoiyóre nam diyé. Ar eddíkkattú kessú kessú Ruáingga koumor hátiyar dóroiya ókkole Bangladecór rifuzi kemot tákiyóre, buijjóné, búra aigiyé goi. Toi ítara Mog Bormar de ekkán baló nuárer, ekkán keñcó nuárer, lékin mozlum Ruáingga koumoré hoñsu haçe fán haçer din bodin. Yar baade óiya nóiya bahana di diyóre dóra der, ar eddíkkattú dóli tuli tuli loiya loiyaiyóre thiañ foicá guná rinor, ziín néki murar bútore loiya loiya gorédde iín eriya, buijjóné. Háir bái, eén ól onorálla aziya kessú aññí Ruáingga koumor hóbor loiyóre aiccí, Bangladecór rifuzi kemottú Ruáingga ókkole hoiyé dé motafe onoráre aññí zanaiyúm dé. Ar beca beci bodda bodda midiya ókkolor mazé hóbor yián neeliyóre aiccé. Aziya tarík óilde 17 tarík, 2 mac, 2025, aziya din óilde cómbar. Toi bái, eén ól onorár muúntu ekkán aññí fotó diyóm dé dekór, eçé fotór mazé dekór dé báibar nam óilde Daktor Nurul Hakim, bafor nam óilde Nur Islam, íba asól añárar Arkanor Rasidongor bóli hoór, Bangladecór rifuzi kemor mazé táke dé, ziyán néki Kemp 13, Blok B5 hoó dé yíanor mazé táke dé endilla uggúa Ruáingga bái. Te ar bái íba uggúa daktor ó, buijjóniya? Íbaye beca beci endilla mozlum Ruáingga koum duk dorot faiyé dé, ocánti perecani mazé biyaram loiyóre duk faiyé dé, endilla beca beci manúic ókkolore e bái íbaye elac goijjé hoó dé endilla beci bála uggúa bái. E báibaré endilla ziín néki Ruáingga Solidarity Organization hoiyé RSO hoó dé yá, RSO r uggúa membore zaiyóre e báibaré endilla beca beci mani tokolif di mari félaiyé hoó dé endilla zana giyé goto haliya February macór 16 taríkor din endilla binna, sori, binna homor házinna 7 bazi 20 minitor mazé. Buijjóniya? Toi íbaye uggúa endilla beca beci Ruáingga koumoré elac goittó dé endilla uggúa mani daktor eriya, buzí faijjó né ziya? Te ar íbaré maijjé dé endilla mani Suriyat dé endilla mattul estemal goríyoré Bangladecór ziyán néki Kemp 13 Thenghali hoó dé yíanor mazé mari félaiyé hoó dé eriya, ze báibaré onoráre aññí nam di íbar foriso hoiyí. Toi yar baade bái eén ól malumat faiyí dé motafe zana giyé dé, zibá néki uggúa endilla mozlum Ruáingga bái, zibá néki Daktor Nurul Hakim hoó dé asé, íbaré endilla ziyán néki Kemp 13 Blok C hoó dé yíanor mazé dabai ocúd goríbolla bóliyoré dhaikké éçe giyé. Toi éçe Asimir mazé Ruáingga Solidarity Organization RSO r uggúa membor zai baade íbaré mani ki nohó, ziyót accíl, ze górganot accíl, yáto ze zúfuri bacár mazé ziyót accíl eri íba yíanottú mani thaniyoré nelaiyé baár kúle, nelai baade bóle íbaré endilla fisór dhákottú ki maijjé, súri maijjé foila cúruttu. Buijjóniya? Súri mari baade abbar fisóttu endilla mani íba zehón muúmikká fijjé, fijjérar abbar mani mattul loiyóre dhoilla budhoilla gorí baijjaiyóre endilla goríyoré maijjé en hoó dé eri báibar yá. Te suk dehá deikké dé Ruáingga ókkol endilla maincé gobá diyé dé e motafe zana giyé dé, zibá néki maroiya RSO r membor asé, ítar nam bóle Soiyedulla, bafor nam óilde Hábir Rahman. Buijjóniya? Íte ódde Kemp 13 Blok A1 or mazé táke dé. Buijjóniya? Héd mazi zibá asé íbar nam óilde Nurul Amin hoiyóre. Buijjóni ziya? Toi zibá néki íte Soiyedulla hoó dé asé, íte maijjé dé mani ki nohó suk dehá Ruáingga ókkole deikké onoráre aññí hoiyí fán. Foila cúruttu íte hámla goijjé dé, zibá néki daktor sáb uggúa zibá asé Nurul Hakim hoó dé íbaré endilla súri loiyóre fisóttu mani fit sáire maijjé dé eriya. Yar baade zehón muúmikká fijjé Daktor Nurul Hakim zibá asé íba, te íbaré abbar mattul loiyóre dhoilla budhoilla gorí baijja baijjaiyóre endilla goríyoré bái íbaré endilla goríyoré maijjé en hoó dé eriya, buijjóni ze? Toi yar baade mari baade zibá néki Soiyedulla hoó dé asé RSO r membor, íte dái goi. Yar baade ziín néki zaga yíanor mazé dé táke dé Ruáingga ókkol asé yá, ítarar torfóttu endilla zibá néki RSO r membor ítare, báibaré maijjé dé 7 bazi 20 minit hoó dé étunor mazé azinna. Toi yar baade farat táke dé yíanor mazé kemot táke dé Ruáingga ókkole zani fari dekí baade 7:30 baze dé étunor mazé bái íbaré endilla hospitalor mazé foóñsai diyé. Lekin hospitalor mazé foóñsai dileyó bái íbaré zane base dé eddúr no raké. Buijjóniya? Íbaré dhoilla bodhoilla súri adde mattul estemal goríyoré mari félaiyé en hoó dé eriya Ruáingga ókkolor torfóttu. Te onorá bekkúne hoi fare dé hotá, buijjóniya? Four Brothers Alliance hoiyóre nam diyé, buijjóniya? Endilla sairgúa Ruáingga koumor báiyain ól, ziín néki ARSA, RSO, Islami Mahaz, buijjóne? Yar baade zibá néki ARA asé, endilla sairgúa fathi ókkol. Toi sairgúa bái ettahát óiyi, ettefak óiyi, Rohingya koumolla ham goijjúm en hoiyóre, buijjóne, nam di diyé. Lekin ham gorédde sirif zibá niki Rohingya koumor Arkan Rohingya Salvation Army hoiyóre zibá niki Rohingyar uggúa hátiyar dóre tonzim asé. Arkanor mazé 2016ttú dóra dóriyoré aziya foijjonto e mozlum Rohingya koumor namor uore becá becí báiyain ókkol Allar rastar mazé kurban ói giyé goi de asé. Ar becá becí Rohingya koumor ziín niki bafor dinna ducmon ókkol asé, Rohingya koumoré zulum gorédde zalem ókkol asé, íinoré jahannamot foóñsai diyé de becá becí asé, onorá hoi faro. Lekin ARSA uggúa tonzim baade ar tinnúa dhoilla bodoilla namor ziín niki tonzim ókkol asé de asé. Toi ítarar ziín niki karhána ókkol asé Bangladec Rohingya refugee kemor mazé. Toi din bodin, din bodin, din bodin, din bodin Rohingya koum ziín niki asé de asé, íin becá becí zulumor mazé asé, especially zibá niki ARSU namor tonzim asé. Aziyattú 20-40 bosór age dóra uçíyoré bura ói giyé goi. Lekin Rohingya koumolla bóliyoré de honókkan kessú gorédde en nái. Lekin Rohingya koumoré din bodin, din bodin, din bodin hosu hata haçe, hosu gas haçe fán haçer, yar baade dóri dóri loi zai baade murar bútottu dhoilla bodoilla kol gorai gorai thiañ foicá usul gorér, yar baade dhoilla bodoilla hálot ókkol iín eriya Bangladecor Rohingya refugee kemor mazé mozlum Rohingya ókkolor saissú maggane. Toi keén keén zulum sitom ókkol gorédde onorá iín dekór. Toi eddíkka to nam diyé de, Rohingya koumolla ham gorí en hoiyóre, ham gorédde halla, Mog Bormalla ham gorédde yían buzá zar, Rohingya koum, zeéndilla niki Mog Bormaye Rohingya koumoré zulum goijjé, endilla itará yó Rohingya koumoré gorédde endilla dahá zar. Itarár torfóttu honódin uggúa Rohingya koumor ziín niki ducmon asé de asé, ítarar ekkán keñcót maijjé de endilla honó etihasor mazé nái ARSUr torfóttu. Buijjó niya? Toi ya, iíne endilla endilla gorí gorédde Rohingya koume suge, nizor suge dikké en hoódde. Buijjó niya? Yar baade kessú kessú Rohingya koume ehón sual gorédde endilla request dorhát gorédde yó dahá zar ARSU ókkolor hañsé. Tuáñra ziín niki ettahát óiyo, ettefak óiyo, añárálla ham goríba hoiyóre ziín niki gorédde asé, tuáñrattú ham horos kessú gorá noforibó ni? Faile sirif añára ziín niki mozlum Rohingya koum ókkol becá becí duk dorod toklif faiyóre zulum háiyore aiccé de asé, añáráre ziín niki óiya no óiye tuáñra zulum goródde asé, faile yián bondó goillé añárálla becá becí bála óibo. Toi tuáñrar uore añára yar becí age dóra dóriyoré endilla acá goríyoré boi táikkílam. Lekin din bodin, din bodin, din bodin tuáñra limit zibá asé de asé, íbaré koros goródde asé de, mumikká e mozlum Rohingya koumoré bukor uzu ozodde en nái. Buijjó niya? Ar ziín niki ARSUr member ókkol asé de asé, te ítarar itihas onorá bekkún hoi faro. Hás gorí báiyain ókkol, añí nize Allaré gobá gorí hoómodde báiyain ókkol, añáttu honódin ARSUr uore honó kisímor ducmoni nái. Añí hámicá sai de Allattú dua gorí de Rohingya koumor ziín hátiyar dóriya fathi ókkol asé, bekkún mili zuliyoré ham gorók. Bolke ya 2025 sal zibá goillé de asé, ibár mazé yar age ziín niki Rohingya koumor hátiyar dóriya fathi ókkol accíl, ítarar afosor mazé zodi sóiyi mani bonan no tákileyó, 2025or mazé ítara ettahát ók, ettefak ók, zeéndilla niki 2024or December macor mazé ítara ettahát óiye, ettefak óiye hoiyóre házar házar Rohingya ókkol zoma óiyoré, buijjó né, Mog Bormar, especially Mogor himmot báñgi felaiyé, buijjó né, gúm giyé goi Mogor, feçottú bát giyé goi, buijjó né, endilla gorí felaiyé. Toi zeén goijjé de asé, nam diyé de asé, endilla ettahát, ettefak óiyoré Rohingya koumolla ham gorók, en hoiyóre añára bekkúne sai, hár uggúa Rohingya koume só, buijjó né? Lekin ARSUr zibá niki lora sora asé, activity asé, toi iín endilla ar din bodin, din bodin. Buijjó né, ziya onoráre ziín niki añí hoidde asé, iínoré bodda bodda media ókkolor mazé lekké de lekké de, Arkan Express News or mazé óite, Mogor media ókkolor mazé óite, dhoilla bodoilla zagar mazé lekké de asé, ARSUr member ókkole zaiyóre zibá niki morotfuar nam hoiyé de asé, éite goijjé de mani bodda bodda media ókkolor mazé lekké ruwa. Buijjó né ziya? Te hás goríyoré zibá niki éite morotfua asé de asé ya, maijjé de uggúa kúniya, toi hás goríyoré toré buiyaiyóre tor maa bafe bicí bála ham goijjé. Zibá niki Soidullah sosá, tor bafor nam Hábir Rahman bóli hoór. Ó Hábir Rahman bái, tuáñr fuaye bicí bála ham goijjé ya. Buijjó né? Aziya tuáñr fuaye ar zonoré goijjé na, ar zone tuáñr fuaré gorí dibou. Sai, e thaimor mazé hañdi hañdiyoré duniyar muúntu bisar magóne. Buijjó né? Ya tuáñra cúndor gorí moza maror, mozlum Rohingya koumor jan mal loiyóre kélai kélaiyóre tuáñrar fuainde goréra. Buijjó né? Háir, Allaye tuáñrare hedayet douk, dua gorír. Aziya báiyain ókkol, Bangladecor refugee kemor mazé cót cót házar házar Rohingya koumor hálot endilla óiye de asé. Summa gana ARSUr maincé mari félai de, en goijjé de, un goijjé de. Buijjó né, aziya foijjonto honókkan bála gorí action lodde nái. Buijjó né, kessú endilla gunda ókkol, Rohingya koumor kúni ókkolore zodi muúntu namor uore dóri loi zaileyó, ar dhíkkattú neli zargói de asé. Buijjó né, onora zolozinta dekíba, becá becí mesal ókkol dekíba. Buijjó né? Lekin kessú mozlum gorib gonda Ruáingga ókkolóre súmma gani dóilla boilla báhana diyóre, endilla hosúri diyóre golai diyé dé aijja foijjonto neeli no fare. Lekin onora e ARA nobi Husainoré soóne, nobi Husainoré dóijjil. Buijjó né? Hodin laiggé ítatu neeli aite. Te endilla aró beci asé, beci asé. Dhíkatu goille aró dhíkatu neeli aigiyé goi. Asól mazé sóiyi insáf nai de tolla buli aró aziya din bodin, din bodin kúni ókkol ziín niki asé de asé, ítarattú himmot bari zar goi diba. Buijjó né? Sóiyi sóiyi ítara ekcon loito na. Háir bái, en Ruáingga koume ziyán hoiyé de asé, onoráre buzái dilam, añí dure céc gorí dir. Assalamu alaikum.